azab ngarannya mun bala datang orang kafir itu ngarannya ngarannya azab. Cuma bala datang orang beriman itu adalah pengampunan dosa dan pengangkatan derajat. Nah makanya masih orang-orang anu tuh gering dahulu hanya meninggal. Nah tapi catatannya sabar dulu kita. Sabar kayak apa supaya sabar? Si malam arti sabar hati dingin, montong kada bagarunung. Nah itu penyakit kita malahan mudahan kawan. Nah sabar tadi. Dan sabar atas pangarannya rezeki nang sedikit cuma halal daripada banyak tapi haram itu harus juga sabar. Amun hendak misalnya kita tuh mencari rezeki nang banyak cuma haram itu nyaman benar. Satu mata biar istilahnya kemana misalnya jualan sabun misalnya jualan sabun kan satu mata kayaknya akan wah ini sabun aja atau apa aja wah ini ngarannya nang mau kitanya macam-macam orang lain yang berjualan angka itu payu benar wah ini lakas saja mansubihi cuma haram ngasabar kita lawan rezeki nang sedikit cuma halal itu perlu juga daripada banyak yang haram. Makanya di antara tanda Allah Ta'ala itu sayang lawan seorang hamba diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala rezeki nang halal. Kayak kita hendak mengetahui itu kita ini disayangkah oleh Allah Ta'ala, dimuari oleh Allah. Lihat rezeki kita itu dari harta nang halal kah sidin memberi, dari harta nang haram kah, dari rezeki nang halal kah atau nang haram, di situ aja anunya nabarnya tolak ukurnya. Hendak mengetahui ini kita ini disayangkah oleh Allah Ta'ala, dimuari oleh Allah Ta'ala selama hidup di atas bumi ini. Maka ujar Allah Ta'ala inilah di dalam hadis kursi, man lam yurda bi qada'i, ujar sidin barang siapa nang kada ridho lawan ketentuanku, walam yusbir alal balai, ya kan, dan walam yusbir ala balai, kada sabar atas balaku, walam yashkur ala ni'mai, dan kada bersyukur atas nikmat-nikmat yang kubari, walam yaqna bil awai, artinya dan tidak qanaah, arti qanaah itu merasa cukup. Nah ini nang perlu babinian mempunyai sifat ini merasa qanaah, bisa mencukup-cukupakan pemberian laki, laki ada beri juga ada lakinya. Ini perlu benar babinian itu basic sifat qanaah, mencukup-cukupakatinya. Sebujurnya rezeki kita ini memang sudah cukup diberi Allah Ta'ala, cuma kita kadang merasa qanaah tadi, kadang merasa cukup. Jadi asa kurang diberi satu hendak dua, diberi dua hendak tiga, kadang merasa cukup. Namun kita tuh kadang qanaah, kadang merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Faliya'bud rabban siwa, ini ya Allah Ta'ala, faliya'bud rabban siwani, aslinya lah maka carilah Tuhan selain aku. Sarik benar ya Allah Ta'ala, cari jalan Tuhan selain aku. Lamun kada ridho lawan aku, lamun kada sabar lawan balaku, lamun kada syukur lawan nikmatku, lamun kada qanaah dengan pemberianku, maka carilah Tuhan selain aku. Nah ini merasa qanaah ini memang ya istilahnya apa harus kita miliki. Mun kita tuh beratanai adakan mengkada hadis Nabi asalnya atau perkataan ulama, manusia ini kada akan kebanyakan manusia ini kada akan merasa cukup kecuali untungnya ditapali lawan tanah, artinya mati. Itu. Jadi apabila orang diberi oleh Allah Ta'ala sifat qanaah ini, itu untung benar.
merasa cukup, kawa cukup akan yang ada. Nah itu tuh diantara apa sabar dari yang lah. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, nah Ibnu Abbas ini salah satu sahabat Nabi, nang apa ngarannya didoakan oleh Nabi, ya lah, didoakan oleh Nabi pas waktu kecil, ya kan. Sidin ini didoakan Nabi supaya jadi ahli tafsir, ya, supaya jadi orang alim, ya ngarannya Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Naba ujar Sidin sobar di dalam Al-Quran atas 3 pangkat, karena Sidin didoakan menjadi orang ahli di bidang Quran oleh Nabi, maka Sidin ini ahli di bidang Quran. Di dalam Naba ujar Sidin di dalam Al-Quran itu sobar itu ada 3. Sobar atas menunaikan segala fardu dan baginya 300 pangkat. Jadi apabila kita nih kawas sabar di dalam taat itu kita diberi pangkat oleh Allah Subhanahu wa taala berapa? 300 pangkat. Kita tuh kawa sabar menggawi sembahyang 5 waktu tuh dijaga bujur-bujur, iya kah rukun dan syaratnya, iya kah dijaga bujur-bujur. Sabar kita menggawi nangka itu harus berwudu kayak apa, iya kah nang bujur ini kada, ya kalau babarang aja anu pengaruhnya berwudu kayak mau berwudu aja kada siapa lagi sebaya emang basuh siko kada sampai ke siko, ya harusnya sampai ke siko nih, basuh tangan mau sampai ke siko. Nah itu hati-hati benar sini, nah kalau kada basah nanti perhatikan bujur-bujur, apalagi biminian ya sebaya apa jangan sampai ada rambut nang tak keluar. Makanya harus ada baca ramin di rumah tuh, ada caramin. Ada caramin, jadi anak sembahyang itu baca ramin dahulu. Adakah nah pengaruhnya rambut nih? Ya karena rambut bebinan nih aurat. Nah sabar nangka itu tadi nih, itu ujar Ibnu Abbas, ya Allah itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya, itu pangkatnya 300 pangkat. Dari satu pangkat kok ke pangkat nang sabutingnya itu berapa ratus perjalanan. Satu pangkat ke pangkat nang sabutingnya ini 300 pangkat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala lamun kita sabar di dalam taat kepada Allah, sabar dalam melaksanakan kefarduan Allah Subhanahu wa taala. Nang kedua sabar atas yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan baginya 600 pangkat nanti lagi. Pangkatnya yang kita kawas sabar manahani nang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya misalnya kita kawa nih, nah pengaruhnya sabar rezeki tadi sedikit cuma halal daripada banyak, misalnya cuma menipu orang haram, nah itu diberi pangkat oleh Allah Subhanahu wa taala 600 pangkat. Nah jadi kita sebujurnya kita sabar itu kada sabar wara, ki Allah taala nih menyuruh kita sabar, lalu kita kawas sabar diberinya pulang pangkat. Nah ini pangkat ini ya tadi akan bentuknya tuh kayaknya di dalam surga, kayaknya kita mendapatnya tuh nya memang kita ini mau kada kalihatan tuh asa kayak apa lah. Cuma ini salah satu keimanan kita, salah satu pengaruhnya keyakinan kita. Lamun kita tuh kawa sabar di dalam melaksanakan fardu dan sabar pengaruhnya atas yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disitulah karena ada Allah Subhanahu wa taala memberi pangkat di akhirat. Nah, bisalah pangkat itu misalnya di dunia, bisa juga Allah taala menghendaki, ya kan? Allah menghendaki bisa.
Nabi itu ya kalau contoh ketaatan Nabi ini misalnya ya kalau napa sidin batis bangkak ya kan, lalu tatapannya sidin sembahyang itu contoh kesabaran sidin yang pertama. Lalu kesabaran sidin yang kedua nih di bidang misalnya sidin itu pernah kan di apa artinya di Madinah tuh ada nangarannya ahli sufah. Ahli sufah ini gawiannya menuntut ilmu dan beribadat. Apabila Nabi sarwan waktu sarwan yang ada di rumah ada gawiannya di masjid. Nah, adalah beratus-ratus lah orangnya rasanya telah. Nama mimpinnya itu adalah Abu Hurairah. Abu Hurairah. Nah, mimpinnya itu. Lalu ahli sufah ini beberapa hari kada makan sampai parutnya ini diikat lawan batu. Nah, diikat yang kayak kita kan, nah omong kita diikat karena kebanyakan makan, kabukakan parut kita ya kalah supaya jangan kelihatan ya kayak orang betianan. Iya kan, ada orang dari zaman Rasulullah berikat parut itu karena kada makan. Ya kan, sehari kada makan andaki batu, sehari kada makan dua sudah batunya, 3 hari 3. Nah, ahli sufah tadi, beberapa hari kada makan, lalu mengadu lawan Nabi. Kalau ada Nabi, apakah misalnya di rumah mengatuk aja Abu Hurairah ke rumah Rasulullah nih. Assalamualaikum lakonnya ujar Abu Hurairah nih. Waalaikumsalam ya Nabi. Lalu si Abu Hurairah tadi melaporkan kejadian bahwasanya ahli sufah kurangnya ada beratus berapa namanya adalah 100 setelah 100 lebih anunya kalian tahu padanya gawiannya mau ilmu aja, mau ilmu di kurangnya di Palatar Madinah. Gawiannya mau ilmu ibadat. Apabila Nabi ada undangan, 42 ada undangan kaita. Lalu diutarakanlah oleh Abu Hurairah kejadiannya ini bahwasanya ahli sufah ini kada makan lagi beberapa hari kada makan. Lalu mau buka ayat nih Abu Hurairah nih lawan mana tadi lawan bebek nang isinya batu. Omong istilahnya Abu Hurairah tuh misalnya lah 3 hari kada makan berarti 3 buting batok nih. Lalu membukakan ini hanya bahannya Abu Hurairah lawan babat tadi. Lalu Nabi membukakan aja babat sidin. Soalnya batunya lebih banyak daripada Abu Hurairah. Rasulullah taita. Kada makan, mun kita kada desa oleh yang kada makan sampai nama 3 hari itu 3 hari kada makan. Ya Nabi itu bila bahilang sidin ke rumah bini sidin yang pertama adalah makanan, adakah minum-minum kada ada. Aku puasa aja sidin. Nah itu mensyukurinya dengan beribadat. Nah menyukurinya tuh ada kita kan lain. Cuma mudah-mudahan kita kawa menuruti Nabi sedikit barang sidin itu mensyukuri bala musibah itu dengan beribadat. Nah itu lalu kadalah sekalinya ada orang nama antari banyak susu. Kemudian balik lagi ada ngarannya nama orang nama antari susu sajangkir. Sajangkir aja susu dibari orang sidin nih. Lalu ujar Nabi, amun kita ya bela ini batu nih banyak benar sini lah kakawanan ini belum makan juga kira-kira ya siapa nama minum kira-kira ada dulu ada namun cakot lah kira-kira lah. Nabi napa minum Abu Hurairah ini sidin. Mungkin kita lebih dulu. Ini satu sifat Nabi yang kita harus ketahui mengutamakan orang. Padahal sini batu banyak benar nih daripada Abu Hurairah. Lalu Abu Hurairah minum, padahal ada Abu Hurairah ini kadang-kadang pun Nabi kada ya Rasulullah pian aja dulu kada aja Nabi ikan dulu. Karena Nabi mengarasi diminum oleh Abu Hurairah. Minum ada. Nah diminum oleh Abu Hurairah. Diminum
kiau jasidin kawan ikam yang di ahli sumpah ini kiau diminum nah oleh nang berapa ratus orangnya teh nah dilihati bilah kada kurang titik kada kurang sampai nang minum saikong tuh ujar Nabi minum lagi jadi Nabi kada ya Rasulullah seandainya ulun minum seteguk lagi ulun akan muntah artinya kanyang benar tak kan dilihat yang dialirnya kada kurang masa titik kada kurang nang sampai habis nang ahli sumpah tuh teh hanya Nabi nang minum bakas murid mau bakas murid diminum oleh Rasulullah hanya habis susu tadi. Nah, itu diantara mukjizat Nabi. Cuma di situ banyak pelajaran dari yang pertama mengutamakan orang. Pada seorang parlo juga, iya kalau bahkan bersangatan parlo dari kayak Nabi. Nah, itu yang pertama nah kita harus ranawakan artinya mentahu lawan Nabi, cinta lawan Nabi, kainin Nabi, insya Allah kena mau aja ada kena menuruti karena sudah ada cinta di hati ini. Ya kalau karena tanda kita cinta lawan Nabi mau menuruti. Nah itu diantara kita tuh apa bada dengar kayak apa Nabi jadi nyaman nah pengarannya menuruti garing misalnya kita ya Allah Nabi barilah garing juga cuma sedikit tata aja ibadatan nah kalau karena mau karena ibadatan karena sudah ada cinta lalu tahu kayak apa Nabi tatkala namanya sidin garing sidin batis bangkak tata aja sidin sembahyang kita salisman aja balasan garing sedikit aja balasan sembahyang jadi itu diantara tuh kayak apa kesabaran Nabi mudah-mudahan kita itu kawan menuruti. Nah jadi kita ini nih melaksanakan yang difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iyakah itu harus kita laksanakan difardukan sidin harus kita laksanakan. Ya kalau itu bentuknya taat. Cuma ada karena taat ini ada yang fardu, ya kan ada yang sunat. Ada ketaatan yang sunat ini kita disuruh ya kan melaksanakan sekemampuan kita kayak misalnya sembahyang sunat siapa kita kawa iya kan kada dianjurkan misalnya pian sembahyang misalnya sembahyang sunat 1000 rakaat yang cuma pian kada dianjurkan pian kada kuat mumpian kada istiqamah gawilah nang kawa dalam ketaatan nang sunat itu nang sekadar kita kawa tapi lamun dalam bidang nang haram ini kadeda nang sakawanya aja kadeda riwayatnya lamun ketaatan sakawa aja nang fardu itu wajib tuh lah nang sunat nih ketaatan nang sunat itu istilahnya apa nang kita kawa semampu kita tapi misalnya nang perintah nang haram itu dasar dijauhi sejauh-jauhnya dan kadeda penawarannya kalau misalnya misalnya kita dilarang misalnya ya kalau gak usaha tadi nang haram misalnya ya kalau nah itu bisa dijauhi kadang-kadang ada istilah sekemampuan aja menjauhi aja kadang itu nang masalah nang haram itu kadang nang masalah nang taat nang sunnah aja nang ada itu sekemampuan kita kan ada itu hadis Nabi itu barang siapa kawa sembahyang sunat dalam sehari ini 12 rakaat maka Allah bangunkan rumah di dalam surga sehari semalam nih kita kawa menggawi sembahyang sunat 12 rakaat maka Allah bangunkan di dalam surga sebuah rumah pian wah inilah mungkin anak mula rumah kadang ayu 50 juta mon 50 juta tuh paling ya kalau rumah ukuran S yang lah S itu pengaruhnya S sulit sempit sulit sempit pokoknya 50 juta itu sedikit benar loh ini tapi bila hendak beli rumah di dalam surga nyaman aja
manggawi 12 rakaat sembahyang sunat dalam sehari semalam. Apa misalnya qabliyah zuhur misalnya berapa? 2 rakaat misalnya 4 itu nanggair akad lah. Kalau nang akadnya 2 rakaat ya, kalau anggaplah 2 rakaat misalnya qabliyah zuhur ya lah. Itu ba'diyah zuhur misalnya 2 rakaat 4 sudah. Kalau sebelum asar 2 rakaat ya kah 6 lah. Mbak itu sesudah maghrib misalnya 2, sebelum maghrib sesudah maghrib 2, sesudah isya 2 ya kalau nah sesudah apalagi sisa 2. Nah apabila kau menjaga sembahyang rawatib itu nah sunat rawatib itu nah 12 rakaat dari sehari semalam kau diulahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nangarannya rumah di dalam surga. Bahkan dalam riwayat di rumah di situ kan kayak kita. Iya kah? Di sini kayu, beton, di situ ada emas bermata yang diulahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. 12 saja lagi 12 rakaat aja kita menggawi nang disunnahkan oleh Nabi sembahyang. Apalagi nang pardunya. Apa balasan Allah taala kira-kira? Tapi harus sabar kita teh menggawi itu sabar. Di antara kesabaran juga jangan bancep-ancep sembahyang kita. Kayak ayam anu yang matok beres. Kada tahu tumak ninah itu artinya bamanak sekadar membaca subhanallah. Itu tumak ninah. Jadi jangan bancep-ancep juga sembahyang itu subhanallah. Lalu situ ada sabar namanya.